Studios. Good morning and welcome to the last edition of the program, Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Tide na Frayde, 22nd of August 2025, ɛn wi we de bring kam to yu dis edishɔn, a nem Jaffa Mans Davis. Ɛn mi na Karifatu Conteh. Gud mɔnin. Insay di program dis mɔnin, di Minista ɔf Faynans, Sheku Fantamadi Bangura, se gɔvmɛnt dɔn an ova di mayns dipɔzit na Tonkolili ɛn Koinadugu distrikt to di Salone Mines and Minerals Development and Management Corporation fɔ stat di maynin ɔpreshɔn na di land. Di ed ɔf midia fɔ Salone Athletics Association, Dalton Shilon, dɔn se bikɔs di asosieshɔn nɔ de gɛt bɛtɛ sɔpɔt frɔm gɔvmɛnt, mek dɛn dɔn disayd nɔ fɔ tek pat pan plɛnti intanashɔnal kɔmpitishɔn we Salone dɔn kwalifay. Ɛn tide insay di program, Radio Democracy go tɔk to wan aspirant we wan tinap fɔ di dɛpyuti chiapɔsin pozishɔn fɔ di Port Loko distrikt, Natasha Beckley, we go tɔk bɔt di rizin we i tinap fɔ di pozishɔn ɛn sɛf in plan dɛn we i gɛt fɔ Port Loko distrikt if i win. Wɛl, dis ɛn ɔda stori dɛn de insay di program. Mɛmba se yu de lisin to wi layv on www.radiodemocracy.sl, ɛn na Leo Rock Metal Group de spɔnsa Radio Democracy fɔ bring di Good Morning Salone program kam to yu, powered by Africell. Yu semweso de lisin to wi frɔm wi patna redio steshɔn dɛn, frɔm Radio Shalom 89.5 na Koinadugu ɛn Falaba distrikt, Radio Maleng 88.5, Radio Wange 101.3 na Pujehun distrikt, Radio Kolenten 90.0 na Kambia, Radio Moi 105.5 na Kailahun, Vopad Radio na Waterloo, Voice of Shandon Radio 95.7 na Kono distrikt, Voice of Karene na Kamakwie on 98.0, Voice of Massoro, Pujehun distrikt, Jange Radio 99.3 FM, Lower Wabun distrikt, Advocacy Radio, Port Loko distrikt, Radio Katbami on 106.7 na Tonkolili, ɛn na Heart FM na Moyamba distrikt. Di program na Good Morning Salone, ɛn i de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Fɔ yu we jɔs de jɔyn wi, ɛn frɔm wherever yu de gɛt wi frɔm, mɛmba se yu kin ebul fɔ bi pat ɔf di program bay we yu go yuz di nɔmba 077 981 981. Di nɔmba egen, 077 981 981, ɔ yu kin jɔyn di kɔnvaseshɔn on social media ɛn ad yu vɔys to di diskɔshɔn we de kɛri ɔn na di studio. Di program na Good Morning Salone, ɛn insay di program wi de luk at wi fɔs ishu. Di prɛsidɛnt fɔ di Salone Football Association, Babadi Kamara, se i de wok naw fɔ pev ɛn impruv drenej sistɛm na di Salone Football Academy as pat ɔf in kɔmitmɛnt fɔ tap di pasmak wata na dis kɔmpawnd insay reni sizin. Babadi Kamara tɔk dis we fɔseka di wok we de go ɔn naw na di SLFA Football Academy fɔ pev di grɔn ɛn impruv di stetɔs ɔf di FA. Babadi Kamara tɔk mɔ to Musa Kamara insay dis intavyu. Ɛnibɔdi usay yu de liv, i de sho di tayp ɔf layf yu de liv, i de sho di tayp ɔf pɔsin we yu bi. If yu de liv na yu os dɛn ɔl say filti, i nɔ de sɛn a gud signal abawt yu we de liv de. So ikwali so yu wokin ples, usay yu de wok. Ɛn dis wan i difrɛn. If na mi nɔmɔ bin de kam, a drayv kam na mi ɔfis, a kam wok, fayn. Bɔt dis na pɔblik ples dis, usay Sierra Leonean de kam ple bɔl ɛvri singul de. Wi gɛt pas fo, fayv, siks tim dɛn we de kam tren ɛvri de. Wi dɔn si sityueshɔn wherein dɛn ivin dɔn reschedule matches dɛn bikɔs pipul de kam fɔ kam ple. Dɛn nɔ ebul fɔ krɔs frɔm di get to di pitch bikɔs ɔf di waterlogs dɛn we de de na ya. So wi nɔ go kɔntinyu fɔ de in di sityueshɔn ya wherein wi nɔ ebul fɔ gɛt a very decent environment fɔ ple futbɔl, a very decent environment fɔ wok, ɛn we ɔda pipul dɛn kɔmɔt na di kɔntri, dɛn kam si dɛn kayn say dɛn ya, yu se ya na Sierra Leone Football Association headquarter. We yu de go, di imej yu de gɛt abawt di kɔntri na nɛgativ. I nɔ gud, ɛn wi nɔ tink se na sɔntin wi go fɔ kɔntinyu wit na dis kɔntri. Naw wi si wok stil de kɔntinyu, bɔt yu dɔn engej wit di injinia dɛn. Una dɔn go na difrɛn ples dɛn. Fɔ sɔmbɔdi we nɔ de ya, wetin na di rizin fɔ tide engejmɛnt ɛn way una luk difrɛn say dɛn? Yɛ, di engejmɛnt kliali, we de mek futbɔl pich, yu gɛt wetin dɛn kɔl camber. A lan dis frɔm mi yon injinia we de kɔnstrɔkt Southern Arena. Camber, lɛk dis fil ya so, i divaydɛd intu fo. Ɔl wan say de, i de kam dis we, i de slant dis we, ɔda wan slant ɔda wan de. A min, so lɛk we wata fɔl, di wata fɔ sidɔm na di fil, kam awtsay ɔf di fil, kam na di drenej, ɛn go to di dren. So in dis kɔmpawnd ya naw so, dɛn nɔ gɛt da kayn camber de. Di kɔmpawnd ɔl say lɛvul, di fil, di flo, ɔl say lɛvul. So wata de kam, i de sidɔm, nɔ gɛt no we fɔ go. So dis mɔnin, a kam engej di injinia dɛn fɔ lɛ wi fɛn a we. A ivin go to kɔl di IG fɔ mek dɛn pamit wi fɔ lɛ wi mek a sɔve tru dɛn kɔmpawnd fɔ si aw bɛst wi fɔ gɛt a drenej sistɛm we de kɔmɔt frɔm SLFA kɔmpawnd, go tru di polis mɛs ɛn go na di si, so dat ɔl di wata we de gɛda insay dis kɔmpawnd na ya, wi de dayrɛkt am fɔ go to di si, so dat wi go sev wisɛf dis trɔbul fɔ de gɛt wata lɔg na dis ples ya ɔl di tɛm. Ɛni spɛsifik kɔmplishɔn det fɔ dis projɛkt? Nɔ, wi nɔ gɛt spɛsifik kɔmplishɔn det yet bikɔs di skop ɔf di wok, i de chenj as wi de go. Initially, na fɔ mek dɛn jɔs klia ɛn lɛvul dis ples. Naw, dɛn gɛt fɔ kɛr awt laterite, put am na ya, kɔmpakt am, bring granite, put am ɔntɔp. Dɛn gɛt fɔ kɔnkrit dis ol kɔmpawnd. Sɔm pat ɔf dis fɛns gɛt fɔ go ɛkstɛnd am to di strit, du drenej sistɛm. So a nɔ go have fɔ kam tinap naw tɛl yu se dis jɔb ya go bi kɔmplit in 2, 3 dez ɔ 1, 2 mɔnt, we nɔ go bi praktikal. So lɛ wi wet ɛn bi peshɛnt inɔf. Wetin impɔtant, di wok dɔn stat, ɛn wetin impɔtant ɔlso, di wok nɔ gɛt fɔ stɔp ɔntil wi kɔmplit di jɔb. Naw di wok dɔn ɛkstɛnd to dis lɛvul. Yu bin pripia fɔ dis kayn jɔb at dis momɛnt? A bin pripia fɔ dis bikɔs a bin dɔn de kam wach gem na ya. Ivin bifo a de tɔn prɛsidɛnt, a dɔn de kam wach gem na ya. Ivin we a de kam kampen, a dɔn de kam na dis kɔmpawnd, a dɔn de si fɔ misɛf. Frɔm de wan, a dɔn tɛl pipul dɛn se mi nɔ go ebul fɔ sidɔm na ya as SLFA prɛsidɛnt na da kayn kɔmpawnd dɛn ya. So nɔto ɛnitin we jɔs kɔmɔt ovanayt. A bin dɔn plan am, ɛn na wan ɔf di tin we a fil se wi nid fɔ du so dat we ɔda pipul dɛn kɔmɔt na dɛn yon kɔntri, we dɛn kam na wi yon futbɔl sɛkritariat, mek dɛn bak no se at list wi gɛt pipul dɛn we rɛdi fɔ chenj fɔ di intrɛst ɔf di kɔntri. Wɛl, dat na di prɛsidɛnt fɔ di Salone Football Association, Babadi Kamara, bin de tɔk na da intavyu de wit Musa Kamara, usay in se i de wok naw fɔ pev ɛn impruv drenej sistɛm na di Salone Football Academy as pat ɔf in kɔmitmɛnt fɔ tap di pasmak wata na dis kɔmpawnd insay ren sizin. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn tide insay di program, as wi mɛnshɔn earlier, wi de tɔk to wan aspirant we wan tinap fɔ di dɛpyuti chiapɔsin na Port Loko Distrikt, Natasha Beckley, we go tɔk bɔt di rizin we i tinap fɔ dis pozishɔn ɛn sɛf in plan dɛn we i gɛt fɔ Port Loko Distrikt if i win. Wɛl, wit dat, a want fɔ wɛlkɔm yu studio gɛst, we na Natasha Beckley. Gud mɔnin ɛn wɛlkɔm to di program Good Morning Salone. Good morning. I'm so excited to be here. Gladi, gladi fɔ si una dis mɔnin. Good morning. Oke, so wi dɔn de yɛri bɔt Natasha Beckley. Na wan we pipul dɛn dɔn no am fɔ bi di renowned rapper na Salone. Yɛs. Bɔt tide i de ya so fɔ tɔk bɔt di aspireshɔn we i gɛt fɔ bi di dɛpyuti chiapɔsin na Port Loko Distrikt. Yɛs. So yu kin tɛl fambul dɛm udat na Natasha Beckley na di APC pati. Una gud mɔnin, mi fambul dɛm na di kɔntri, Sierra Leoneans dɛm ɔl. Mi nem na Natasha Beckley. Mi na household name na di Republic of Sierra Leone. Yɛs, a prawd fɔ se a dɔminet di rap indɔstri as a female rapper. Bɔt a bigin mi jɔni fɔs in ɛntatenmɛnt as a former Miss Sierra Leone. So ɛntatenmɛnt dɔn bil dis uman we tinap ya so, ɛn it's a very good fɔ si yɔŋ pipul dɛm we de branch frɔm ɛntatenmɛnt into pɔlitiks. Yu no, ɛnitɛm yu si pɔlitishan dɛn de go awt, yu ɔlwez si di rol we ɛntatena dɛn de ple as sɔpɔta. Dɛn go kam sing, wi go drɔ wi fans dɛm fɔ mek dɛn bato. But now it's also nice fɔ si entertainment industry active members also saying that we deserve a seat at the table as well. Not only wi de kam fɔ kam sɔpɔt di pɔlitikal pati dɛm we wi de bato, bɔt wi ɔlso want fɔ bi a part of the decision making. So we as pioneers in the Sierra Leone entertainment industry, i nays fɔ mek yu si yɔŋ pipul dɛn de si ɛgzampul such as myself fɔ se yɛs, ivin do wi de wok fɔ di kɔntri, a dɔn wok fɔ mi distrikt, a dɔn wok fɔ mi kɔnstityuɛnsi, a dɔn wok fɔ mi eria, a ɔlso gɛt di abiliti fɔ se a de a pat ɔf dis mɛmbaship fɔ dis pɔlitikal pati ɛn mek misɛf tray mi bɛst fɔ si if dɛn go gi mi pozishɔn. Fɔ aw lɔng yu dɔn de na di pati? Wɛl, actively, as politician, I begin in 2017 actively, we I aspire for the Member of Parliament position, that as well. So 2017, I aspire for Member of Parliament, but unfortunately, na wi bin gɛt fɔ fɔl ɔnda di dual citizenship clause. Oke. So if dan de bin dɔn bi, i fɔ dɔn bi a milestone for entertainers, fɔ mek wi si, yu no, first time a former Miss Sierra Leone fɔ ɛnta Parliament. So mi journey actively begin as a member in 2017. Oke, so bifo wi kam luk at way yu want fɔ bi di deputy chairperson na Kostoko District na di APC party, wetin motivate yu fɔ go in fɔ dis position? As I say, from 2017 insay mi district, I actively de participate. I run for MP constituency 75, and then 2018, after I lost that, by-election kam. Na mi win da by-election de for the All People's Congress Party na council. And 2022, I bin gɛt di opportunity fɔ ɛp rɔn di lower level election. Na mi bin de in charge for the coordination for the Northwest region, we Port Loko na wan pan di district dɛn na di Northwest region. 2023, insay di sem Port Loko, I vie for the mayor position, but unfortunately, di party nɔ bin gi mi da ticket de. I continue fɔ sav di party. So ɔl dan de contribution to the district, we na tɛm fɔ lower level election, mi baka se mek I, yu no, ple mi pat. And the 2023 elections also play a part we yu si wetin go apin na di district ɛn fɔ si aw yu bak go ebul fɔ ple yu pat as a team, mek una collectively correct di mistek dɛn we bin apin di las election. Oke, naw, we yu de into entertainment, particularly in the musical industry, i gɛt fɔ du wit letting out wetin yu de fil or telling people wetin yu de si and things like that. Bɔt if yu de kam into politics, it's about you taking the action of wetin ɔda pipul de si ɛn wetin dɛn fil. For you, getting these two role, de na di entertainment and also na di political space, i de wok? I biliv se i de wok. Yu no, as yu tɔk bɔt feelings, musician de rayt bɔt wetin i de si. Yu dɔn si plɛnti, especially if yu na pɔsin we de lisin to reggae, dɛn de tɔk bɔt wetin de apin na di kɔntri. Musicians dɛn na advocates. If yu yɛri di kayn mɛsej dɛn we dɛn de sɛn, ɛn if yu si wi du sho de, yu de si 5,000, 10,000 pipul dɛn kam, bikɔs wi gɛt sɔntin we de attract to dɛn. Bɔt dis nɔto sho. Dis na, yu dɔn yɛri wetin dɛn 10,000, 5,000 pipul dɛn gɛt fɔ se, ɛn yusɛf wan bi a part of the decision making fɔ mek yu ebul fɔ fiks dat. Yu no, a lot of pipul dɛn nɔ de si di sacrifice. Di sacrifice we a de mek, ɛn a nɔ go se dis go bi loss to the Sierra Leonean entertainment industry if I enter politics full time, but I also know that misɛf dɔn contribute greatly to the Sierra Leonean entertainment industry. So wi jɔs gɛt fɔ mek sɔm mild changes fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ inspire young generation artists, bɔt also wi kɔntinyu fɔ du wetin wi fɔ du fɔ wi kɔntri. So if you enter into politics full time, does this mean the aspect of entertainment and music go reduce frɔm yu yon say? I nɔ go reduce. I go just be a little bit moderated, and then I go work more in the space of mentorship. Bɔt misɛf, yu no, go drɔp one or two here and there. You understand wetin I mean? Music is a part of you. Yu nɔ go ebul fɔ jɔs kɔt am ɔf, just like how broadcast journalism is something that you would do. Sometimes sɛf, on your days off, yu go fɛn yusɛf reporting, researching, reading to become a better broadcast journalist. So a tink se ɛnitin we na passion, na sɔntin we yu de develop over time, ɛn nɔto sɔntin we pɔsin ebul fɔ pul away from you or take away from you. It's something that's going to be a part of you forever. From your previous statement, you talk about how since 2017 yu dɔn bi active member when it comes to politics. Yes. Ɛn yu dɔn gɛt sɔm tɛm we yu nɔ ebul fɔ gɛt di ticket fɔ de na position we yu want fɔ bi lɛk. Yu tink se naw na di rayt tɛm? Yu no, wan tin a go tɛl wi yɔŋ pipul dɛn na di kɔntri ɛn di wan dɛn we de lisin, a wan sɛn dis mɛsej: fɔ ɛnitin we yu want fɔ bi, kɔntinyu fɔ tray. Wan prɔblɛm nɔ de if yu tray ɛn fel. A want fɔ mek mama dɛn we de lisin to dis program, papa dɛn we de lisin to dis program, fɔ mek wi pul da fear of failure frɔm wi pikin dɛn. So a lot of pipul dɛn go se, "A, i dɔn du am wan tɛm, tu tɛm, dɛn nɔ gi am. Way mek dɛn go gi am naw?" Bikɔs wi kɔntinyu to tray ɔntil wi rich di gol we wi want. Ɛn wi nɔ fɔ alaw wi pikin dɛn fɔ tray wan tɛm. Lɛk if yu de mɛn pikin yu fɔdɔm, yu se nɔ rayd baysikul egen bikɔs yu dɔn fɔdɔm. Nɔ. Kɔntinyu fɔ rayd, wan de yu go ebul fɔ tinap na di bayk, yu ɔndastand? So na so a de tek dis prosɛs, ɛn na learning process. I've learned, I started the process at the age of actively 27, and today I sit here as a 37-year-old woman, you know. So na learning process, ɛn yu tɛm go kam. All the experiences from all the elections, from all the failed aspirations, from all the wins, a ebul fɔ bring ɔl dat de togɛda fɔ se yɛs. Ɔl di ɛkspiriɛns dɛn ya so dɔn gi mi di opportunity fɔ mek a se yɛs, a want fɔ lid. So Natasha Beckley, lɛ wi luk at wetin na yu strɛnt in terms of yu winning di deputy chairperson na Port Loko District na di pati. Mi strɛnt, a kin se, na fɔ bring pipul dɛn togɛda. Oke. A de vie fɔ di deputy position, so a de pre fɔ gɛt di opportunity fɔ wok wit chiaman we rɛdi fɔ gɛt active and vibrant yɔŋ pɔsin we de wok fɔ am. A nɔ se yɔŋ uman, a se yɔŋ pɔsin, bikɔs sɔntɛm dɛn nɔto bɔt di jɛnda, na bɔt di ability fɔ deliver. So a op se mi chiaman rɛdi fɔ wok wit vibrant pɔsin, ɛn usay mi chiaman nɔ go ebul, na de mi go ebul in terms of the communication and making sure se wi create structures fɔ put tin dɛn in place. Yu si, dis pozishɔn we a de wok fɔ, Port Loko gɛt 10 constituencies dɛn. So wi develop of 31 wards. Port Loko na big big distrikt, ɛn Port Loko na rɛd distrikt we de contribute greatly to the All People's Congress Party. So a want fɔ bi di pɔsin we go ebul fɔ ɛp di chiaman ɛn di pati executives dɛn fɔ mek wi collaborate ɛn wok wit di constituency ɛn di ward fɔ mek shɔ se wi sɛn di mɛsej of the All People's Congress Party, mek Port Loko rɛdi fɔ 2028 elections. Oke, so wetin na yu top tri priorities dɛn fɔ di pati if yu win di deputy chairperson position? Nɔmba wan, fɔ create a structure usay wi de se there is no I in team. We yu de yɛri bɔt di distrikt executives, nɔto di distrikt executives dɛn nɔmɔ gɛt di pati. Na a sense of inclusion. Nɔmba wan, ɛvribɔdi fɔ fil included. So dat de na nɔmba wan priority, inclusion. Fɔ mek di pati mɛmba dɛn fil lɛk se they're heard. Fɔ mek di constituency members, executives fil lɛk se wi de yɛri dɛn, ɛn fɔ mek di wards dɛn fil lɛk se wi de yɛri dɛn. Nɔmba tu, fɔ kɔntinyu fɔ rez di recruitment of di pati. Port Loko District, if you look at the 2022 census, wi gɛt about 542,000 pipul dɛn we de de. Ɛn as a se, Port Loko District de contribute greatly to the All People's Congress Party. So nɔmba wan, as a se, inclusion, making everybody feel included. Ɛn nɔmba tu, di push fɔ di membership drive. Membership drive, ɛn dat de go lid to di tri, Port Loko contributing to the path of victory. So if wi ebul fɔ gɛt da nɔmba de, Port Loko na winning state, na winning distrikt. So Port Loko gɛt di ability fɔ mek ɛnibɔdi win ilɛkshɔn. So na dat de wi de tray fɔ du. Inclusion, raise of membership, and making sure that wi de wok togɛda fɔ di viktri fɔ 2023, 2028. Oke. So Natasha, yu na bin kansilɔ na Port Loko District, ɛn wherein yu bin win di kansilɔ sit, ɛn sɛf yu lɛf yu pozishɔn ɛn go, wi ɔndastand se dɛn tek am gi ɔda pɔsin. So is it that yu dɔn go in egen fɔ bi di deputy chairperson? So wi go si ɛnitin lɛk dat egen? I nɔ ɛva apin. Oke. So a gladi we dat de ivin apin. A bin go fɔ wan impɔtant, a bin de Brazil. A go fɔ Women's Day, we na bin 2020, a tink. Ɛn dɛn wi nɔ bin tek COVID tu siriɔs, we wi bin de Salon. Naw wi yɛri se ɔlman fɔ go bak na difrɛn kɔntri. So wi we kɔmɔt Amɛrika, dɛn gi wi fri tikɛt frɔm Brazil fɔ go na Amɛrika. So a ɛnd ɔp fɔ de na Amɛrika fɔ 8 mɔnt ɔntil tɛm kam fɔ mek dɛn lift ɔp di ban. So if it wasn't for that, na mɛsej de we dɛn lift ɔp di ban, na dat de, yu no, nɔ alaw di by-election. But right after that, I was able to come back. So na dat de bin apin. Nɔ ɛva gɛt opportunity, bikɔs nɔ ɛva gɛt di opportunity usay dɛn pul sit na yu an because of this situation. Na during the COVID, period. Wi bin gɛt fɔ fɛn we fɔ go bak. A go bak na di United States, ɛn afta dat, we a bin de de, a rez 100 bag rɛs we wi sɛn within that period of time fɔ ɛp di pipul dɛn of Port Loko. Even though as a councillor, I believe that a nɔ bin wok in the capacity of a councillor, the weight was so much on me bikɔs mɛmba se a de kɔmɔt as a MP aspirant to a councillor now. Ɔlman no i gɛt di capacity fɔ rez mɔni, i gɛt di capacity fɔ bring sɔpɔt. So during that, a nɔ bin ebul fɔ sidɔm na Amɛrika ɛn se mi pipul dɛn de pan lockdown, COVID, wetin mi go du? Wi sɛn 100 bags of rice we wi ebul fɔ not only distribute na council, bɔt to di pipul dɛn na Port Loko. Oke, naw, wi de kam into yu plans ɛn ɔda tin dɛn egen, bɔt a want fɔ tek yu bak a bit. Naw, Natasha Beckley, most of the time, plɛnti pipul go se i de arawnd Freetown. Bɔt egen, as pɔsin we de vie fɔ position na Port Loko District, pent a picture of udat rili na Natasha Beckley when it comes to aw yu de relate wit pipul ɛn yu ɔda engagement in Port Loko District in particular. So I'm very happy that you asked that. Yu no, wi na entertainers dɛn, so wetin una de si mostly na di entertainment aspect of udat na Natasha Beckley. If a nɔ bin gɛt di opportunity fɔ articulately represent misɛf lɛk dis, wi fɔ dɔn bɔks wi artists as people that cannot communicate or people that only see social issues as the issues rather than national issues. I stay in Port Loko. I am always in Makeni. Yu wouldn't know that bikɔs we na tɛm fɔ mek a mek mɔni pan sho, yu de si mi na Freetown. Bɔt if nɔto fɔ sho ɔ mek mɔni na Freetown, yu de si mi usay a fɔ de. So, after we lost elections in 2018, this is a message to not only the youth. You are a politician. What do you fall back on? How do you make money when you see that there's a system where there are lack of jobs and lack of inclusion as well? Remember, this is a young lady that is vibrantly APC. Even though we work for the nation, we work for the betterment of Sierra Leone, a woman that is vibrantly APC. Do you think that when opportunities come in terms of entertainment, i go bi wan pan di fɔs pipul we dɛn kɔl? No. We have to learn to create a job for ourselves in a space usay jɔb dɛn nɔ de. So music became the job for myself. And I send this message to young people out there, lan fɔ reinvent yusɛf. Sɔntɛm dɛn yu nɔ go ebul fɔ gɛt wetin yu want, especially if yu na basketball player, yu na football player, yu na artist. Fɛn sɔntin fɔ fall back on, we ɛvritin fɔl in ples. Politics nɔ bin fɔl in ples fɔ mi in 2017 and 18. Almost hit a state of depression. But then mi padi dɛn kɔl mi, "Natasha, remember that yu stil gɛt savis to yu kɔntri. Let music be the service." And I not only did it, I did it very, very well. So, da statement we yu tɔk bɔt most of the time yu de Port Loko ɔ Makeni. When it comes to your music again, we a go want fɔ relate am wit, yu gɛt wan sɔng we yu sing bɔt Freetown. Yes. Where I'm from, Freetown, and things like that. Is it different dat yu fɔ bin dɔn ebul fɔ mek sɔntin fɔ Port Loko, bɔt yu du am so we mek pipul dɛn de tink se na Freetown yu de most of the time? So, I was born in Freetown, bɔn Congo Water pikin. That's number one. Mi papa bɔn Port Loko. So mi papa mek shɔ dat i mek wi shɔ wi sabi usay i kɔmɔt. Wi na dɛn pikin dɛn we as soon as ɔlide tɛm kam, dɛn de kɛr wi go ɔplayn. In Freetown, we if wi de tɔk smɔl bɔt entertainment, a nɔ rayt Freetown in a state of, "I'm so excited to be from Freetown." Oke. We a rich Nigeria, mi padi, as a se, wi jɔs lɔs ilɛkshɔn. Na mi padi se, "Natasha, wi de spɔnsɔ yu fɔ mek yu go Nigeria fɔ go rikɔd myuzik." We a rich, ɔlman de aks, "Usay yu kɔmɔt? Usay yu kɔmɔt? Usay yu kɔmɔt?" Freetown was never written in a sense where, "Oh, a so patriotic, Independence Day de kam." No. Dɛn aks mi usay a kɔmɔt so much. We a yɛri di beats, to be very, very honest, the first thing I can say was, "Hey, where I'm from, Freetown, Apodon, Freetown. I get that money, hit the city, then I'm gone, Freetown." And I was crying when I wrote it. Because here you are, a very, I can say, one of the best female rappers in Africa. You're representing a very small country that is underrepresented in the African music scene, and you have big executives in music asking, "Where is she from? Omo, this girl is so good. Where is she from?" So I wrote Freetown with my heart. I wrote Freetown with my heart, and even though we represent Port Loko, where I work, Freetown is the heart of Sierra Leone. We continue to sell Freetown, we will continue to sell Bo, we will sell Kenema, we will sell Makeni, we will sell Port Loko, we will sell Kailahun. But when you're coming to Sierra Leone, please make sure that your first entry will be Freetown, 'cause Freetown tells the story of the Republic of Sierra Leone. Oke, earlier on yu mɛnshɔn se yu dɔn de du difrɛn tin dɛn na di Port Loko distrikt. Wetin na sɔm ɔf dɛn tin dɛn de we yu dɔn de du? Wan pat, a tink, wetin a prawd ɔf na a bin gɛt di opportunity fɔ bil skul. Oke. At this time, na Quran skul fɔ mek pikin dɛn lan Arabic. And I was a Christian at that time. A jɔs du wan nɔmɔ in terms of community development. A bin si se di pikin dɛn bin de lan insay wan pambodi. So during my space of running for MP, a se, wɛl, mek wi tɔn dis pambodi into a four classroom Quran school for free for the community. So a bin gɛt di opportunity fɔ CNN Change Makers, we dɛn kam na Salone. I was one of the women, they came all the way to Port Loko fɔ not only rikɔd di skul, bɔt fɔ rikɔd mi activities dɛn we de apin na Port Loko. So dan de go bi wan pat di tin dɛn we wi de du. In terms of helping with education, school fees, of course, dan de as not only politician, but as uman, dan de na tin dɛn we wi de du. Ramadan, mi na pɔsin, everything that I do is for kids. Bikɔs a biliv se if wi ebul fɔ kɔntinyu fɔ nurture the minds of young people dɛn, especially coming from a deprived district as Port Loko, yu go si se dɛn go se, "A go mɛmba Auntie Natasha, i bin de du dis fɔ wi Christmas pati dɛn, wi de kɔt fas wit am." So most of the people that I work with are kids. I'm just making sure that we're able to get them ready. But another thing that I do, I have a book club. I'm a reader. Oke. Nɔto bikɔs nɔmɔ wi de du myuzik min se wi lak di education. You know, you can see around the world, musicians are stepping into the places of decision making. So I have a book club usay wi de rid buk dɛn written by Sierra Leonean writers. Ɛn a bin gɛt di opportunity fɔ mit Ishmael Beah, we rayt A Long Way Gone. He was here in Sierra Leone. Ɛn a tɛl am se, a se, "Ishmael, you need to come to Port Loko because we are reading one of your books in my book club." Oke, kɔntinyu fɔ de wit mi na di program. In nem na Natasha Beckley. In na wan pan di aspirant dɛn fɔ di deputy chairperson position na Port Loko District na di All People's Congress Party. As in de ya so tide fɔ tɔk bɔt in aspiration. Di program na Good Morning Salone. I de kam to yu layv frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Yusɛf kin bi pat ɔf di program bay we yu go sɛn a kɔmɛnt ɔ tɛks mɛsej to di nɔmba 077981981, ɔsɛf yu go na Radio Democracy Facebook pej. Wɛl, insay di program naw, wi de tek brek. Leave me alone. Housemate Salone is back. Please choose the woman that you wish to couple. Frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Ɛn we de bring di program kam to una dis Frayde mɔnin, mi nem na Karifatu Conteh. Ɛn mi, Jaffa Mans Davis. Insay di program, wi de kɔntinyu fɔ luk at ishu dɛn. Wi go usay insay wan asɛsmɛnt we di National Public Procurement Authority du insay wan prɔjɛkt we nem Methodology for Assessing Procurement System, di Chief Executive Officer fɔ di National Procurement Authority, Foday Konneh, se di asɛsmɛnt fɛn ɔt se gɔvmɛnt fɔ put mɔ lɔ dɛn in ples we go adrɛs procurement ishu dɛn na di kɔntri. Wi ripɔta Osman Kamara gɛt mɔ ɛn go naw ripɔt. Di National Public Procurement Authority bin sɛt ɔp bay di Public Procurement Act of 2004, ɛn dɛn mandate na fɔ advays gɔvmɛnt pan procurement biznɛs ɛn luk insay procurement wok na Salone. Ɛn ova di pas ia, dis institution dɔn de wok tranga wan fɔ mek shɔ se procurement ɔfisa dɛn nɔ misyuz gɔvmɛnt kɔpɔ, bikɔs procurement na wan we dɔn de kam ɔp insay di audit ripɔt ia afta ia. Fɔ takul ɔl dɛn prɔblɛm ya, mek di authority bin stat fɔ implimɛnt wan prɔjɛkt we nem Methodology for Assessing Procurement System. Foday Konneh na di Chief Executive Officer fɔ di National Public Procurement Authority. I ɛksplen mɔ bɔt dis prɔjɛkt. The MAPS itself is a diagnostic tool which looks at all various aspects of procurement systems of a country. One, to tell them what milestones that have been achieved, what gaps are existing, and what best practices that we move. One of the major trigger for us to do the MAPS was also the current reform we are doing in relation to electronic government procurement. The electronic government procurement is going to fully automate the manual procurement system we have now. And given that we needed to we needed to achieve this reform, we needed to have a proper study that will give us an informed knowledge about the current state of affairs, the status quo, in terms of both the laws, the operational landscape of the procurement system. So this is what the MAPS has given us, given rise to the undertaking of the MAPS for 2025. Foday Konneh semweso ɛksplen bɔt di tin dɛn we dɛn fɛnɔt we kɔmɔt insay di methodology fɔ assessing procurement system na Salone. MAPS study looks at four pillars. These four pillars are: pillar 1 talks about the legal, pillar 2 talks about the institutional arrangement, pillar 3 talk about market operations, pillar 4 talks about integrity and anti-corruption activities within the procurement system. So these pillars were critically analyzed at every stage of the study so that these findings will be able to inform us, one, in how we will be able to look into the laws that govern procurement, how the institutional arrangements are working. Now that we have undertaken the exercise, series of emerging issues came up, such as lack of coherent law that governs the procurement system, poor institutional structure and coordination between institutions that are part of the procurement architecture. Also, procurement financing in the market operations is also a challenge, and a little bit of challenge with anti-corruption issues as they are red flags normally during procurement processes. We instityushɔn dɛn kin du asɛsmɛnt ɔ pul ripɔt na do, plɛnti tɛm di pɔblik nɔ kin no wetin kin de insay dɛn ripɔt ya. Dis mek a bin aks Sylvester Aliu, di Head of Communications and Outreach na di National Public Procurement Authority, wetin na di plan fɔ tɛl di pɔblik bɔt dis asɛsmɛnt. The Communication and Outreach Unit don adopt a proactive and inclusive approach to public engagement. Wi dɔn divɛlɔp a multi-channel communication strategy we inklud radio programs, public forum, digital campaign, press briefing, ɛn civil society engagement. Wi ɔlso de wok closely wit regional media houses dɛn fɔ ensure se di MAPS process, pipul nɔ only no abɔt am na Freetown, bɔt ɔlso across rural communities. Di gol fɔ dis na fɔ mek procurement conversation accessible, relatable, and participatory. Procurement de afɛkt ɛvribɔdi, ɛn yu gɛt di rayt fɔ bi involved. Dis MAPS process, i de abawt fɔ impruv aw pipul de yuz public funds. So wi want mek una ste informed, una aks kwɛstyɔn ɛn ol wi accountable. Wɛn procurement wok, dɛn go bil skul dɛn. Wɛn procurement wok wɛl, dɛn go fiks di rod dɛn. Ɛn wɛn procurement wok wɛl, health services go impruv. So lɛ wi mek public sector procurement ɛvribɔdi in biznɛs. Sylvester Aliu, Head of Communication and Outreach na di National Public Procurement Authority, ɛnd ɔp kɔl ɔn di midia fɔ sɔpɔt di National Public Procurement Authority dɛn wok, bikɔs i se procurement na wan ɔf di tin dɛn we de ɛp divɛlɔp di kɔntri. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Usman Kamara de ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn yusɛf kin bi pat ɔf di program bay we yu go sɛn a kɔmɛnt ɔ tɛks mɛsej to di nɔmba 077981981, ɔ sɛf yu go na Radio Democracy Facebook pej. Insay di program, wi stil gɛt wit wi Natasha Beckley, in na wan pan di aspirant dɛn fɔ di dɛpyuti chiapɔsin pozishɔn na Port Loko Distrikt fɔ di All People's Congress Party. As in de ya so fɔ tɔk bɔt way in want fɔ de tinap fɔ dis pozishɔn ɛn sɛf wetin na in plan dɛn if in win di dɛpyuti chiapɔsin pozishɔn. So Natasha, naw lɛ wi luk at yu lidaship stayl. Oke. Aw yu de plan fɔ engej wit mɛmba ɛn sɔpɔta dɛn na di All People's Congress Party? As a se, di pozishɔn we a de rɔn fɔ na di dɛpyuti chiapɔsin pozishɔn, dɛpyuti chiaman, a jɔs chenj am to chiapɔsin pozishɔn. So dis nɔto sɔntin we na mi gɛt fɔ kam strɔkchɔ. Wi de op se ɛvribɔdi we de aspaya frɔm di constituency to di ward to di distrikt, wi ɔl ebul fɔ kam togɛda collectively. Bɔt as a se, taking the main leadership in the district, I want to work in a sense of, you know, coordination. making sure that we are prepared. 2023 elections was an eye-opener, especially in the Port Loko district. A nɔ bin gɛt di opportunity nɔmɔ fɔ jɔs vot as a mɛmba, bɔt a bin gɛt di opportunity also fɔ observe elections as well. So fɔ mek shɔ se most of wi sɔm mistek dɛn nɔ ripit dɛnsɛf, ɛn dɛn in order fɔ mek wi ɔl bi vigilant ɛn rɛdi fɔ secure di votes of wi mɛmba dɛn, i de stat with a great executive team. So we yu mek shɔ se there is no I in team, ɔlman de wok togɛda collectively, wi go ebul fɔ bring di rizɔlt we wi want fɔ wi distrikt. As I say, 31 wards, 10 constituencies, Port Loko na big, big, big APC stronghold. So wi want fɔ mek shɔ wi not only maintain that, bɔt wi kɔntinyu fɔ bring di nɔmba dɛn awt. Oke, so aw yu dɔn de advocate fɔ si se mɔ uman participation na pɔlitiks, especially na di APC pati, ɛn sɛf mɔ uman fɔ tek pat pan pɔlitiks ɛn governance? As wi si naw, nɔmba wan, fearlessly, a de tɔk to una as an entertainer, but most importantly as a Sierra Leonean. Da fred de, wi gɛt fɔ pul am frɔm wi pikin dɛn. Wi gɛt fɔ pul di fred frɔm wi pikin dɛn. Wi gɛt fɔ pul da fred de fɔ uman dɛn. Bɔt mek a tɛl yu wetin mek Port Loko so unique. 2018, we a bin gɛt di opportunity fɔ aspire fɔ palimɛnt, bifo di PR system, of course, na 10 MP dɛn fɔ dɔn kɔmɔt Port Loko. Yu nɔ go biliv, out of dɛn 10 MP dɛn de, four solidly were women. Okay. Port Loko has produced strong women over the years. Rayt naw, ivin wi Women's Congress lida kɔmɔt Port Loko fɔ di All People's Congress Party. That would have been something historical fɔ mek una si 10 uman dɛn kɔmɔt frɔm MP, but we were all from the diaspora. So, mi frɔm Bekeloko, Isatou Poto frɔm Koya, wi bin gɛt Zainab Sheriff Bangura frɔm Lunsar, wi bin gɛt Maya Malobak frɔm Upper Koya. So dan de de sho se we i kam fɔ uman dɛn na pɔlitiks, Port Loko rɛdi. Ɛn rayt naw, as deputy chair, di pozishɔn we a de rɔn fɔ, nɔto jɔs fɔ uman dɛn, bɔt na fɔ ɔlman. As uman we dɔn gɛt di opportunity fɔ wok in entertainment, I am also a youthful woman. So a de luk fɔwɔd fɔ drɔ di uman dɛn togɛda, di wan dɛn we currently na di chairlady dɛn, ɛn di wan dɛn bak we de aspire. A gɛt di yut lida dɛn bak we also nid da encouragement dɛn de, bikɔs di yut lida dɛn, the youth have a lot to say we i kam to pɔlitiks. So fɔ ɛnkɔrej wi yut lida dɛn, and most importantly, of course, fɔ wok wit di chiaman dɛn na di distrikt. A gɛt wan leadership conference we a de kam host na Port Loko. I go bi di first week of September, ɛn dan de na fɔ ɛnibɔdi we de aspire fɔ pozishɔn. So a kɔl am Aspire for Inspire. Oke. Wi want fɔ mek pɔsin nɔ fred kɔmɔt na do, ɛn da fred, da fear of failure we a bin tɔk to yu abawt, wi dɔn instill am. Dis nɔ ebul, dis ful, dis nɔ gɛt sɛns. Ɔltin de bigin frɔm di om. Mek wi kɔntinyu fɔ brek dɛn barriers dɛn de fɔ di fear of failure, ɛn dan de go kɔntinyu fɔ gɛt mostly mɔ yut dɛn. Bɔt we a min uman dɛn na pɔlitiks, Port Loko nɔto wan distrikt we yu fɔ fred. Port Loko uman dɛn rɛdi fɔ kɔmɔt na do when it comes to politics. And I'm very proud fɔ wok in the lines of the Elizabeth Manns, as I say, the Zainab Sheriff Banguras, the Mariama Lows, ɔl di uman dɛn de we de du dɛn pat naw insay palimɛnt sɛf rayt naw fɔ mek a difrɛns, fɔ riprizɛnt uman dɛn na Port Loko. A tek a cue frɔm wan ɔf yu stetmɛnt, se dis pozishɔn we yu de ol na fɔ ɔlman. Bɔt fɔ lɛ yu kɔmyuniket wit ɔlman, i min se yu fɔ gɛt di kɔlchɔ ɔf wetin mɛni pipul de du. Yɛs. Port Loko, fɔ plɛnti pipul we no Port Loko, na a Temne dominated area. Yu de yɛri dis trayb? Nɔ, trayb, Temne nɔto trayb, ivin do na trayb, na langwej, nɔmba wan. A de yɛri Temne insay kawnsul sitin dɛn. First of all, nɔto Temne wi de tɔk. Oke. Na kawnsul. Na Krio ɛn Inglish. Bɔt mostly bifo wi muv di decision making, if yu ɛva dɔn ɛnta kawnsul sitin, yu de aks di langwej we yu de tɔk. Wi nɔ ɛva sidɔm na kawnsul we wi de kɔmyuniket wit pipul dɛn, especially we di wɔl de yɛri wetin wi tɔk, ɛn wi tɔk predominantly in Temne. You know, so working in Port Loko nɔ min se pas yu tɔk di most Temne. Delivery nɔto di Temne. A de yɛri Temne, a de go na kɔmyuniti dɛn we na Temne nɔmɔ dɛn de tɔk, ɛn di pipul dɛn na Port Loko, di sɔpɔt we a dɔn gɛt fɔ dis deputy chairman, being a woman we de aspire fɔ dis pozishɔn, a nɔ tink se sɛf a bin gɛt am we a de rɔn fɔ mayor. Ɛn dis de kɔmɔt frɔm chiaman dɛn na insay wi 10 constituencies dɛn. Support this young lady from Masimbra to Masheka to Kafubulum to Lunsar, yu no, insay mi tɔŋ sɛf, Bekeloko. Wi want dis yɔŋ ledi fɔ kɔmɔt, wi de sɔpɔt am, ɛn dan de na di sɔpɔt we a nid. So, Wetin yu tink se na di tin dɛn we yu dɔn du we mek yu dɔn gɛt dis kayn sɔpɔt we yu de tɔk abawt? As a se, nɔto tide a grap ɛn se I want to become a politician. Sɔntɛm de unasɛf go sidɔm, una go laf. Dis tide i dɔn kɔmɔt, i dɔn fel. Luk am nɔmɔ, i dɔn kam las, i dɔn kam las. A nɔ ɛva kam las if a patisipet ɛn a tray. Sɔm pan una de mɛmba fɔ bikɔm gret pipul in a sosayti, but the fear of failure dɔn sɛt yu bak ɔlrɛdi. So frɔm 2017, actively de sho ɔp. Tɛm fɔ kɔntribyut, yu nɔ de luk biɛn sɛf fɔ kɔntribyut. Yu de sɔpɔt pikin dɛn, yu de sɔpɔt mama dɛn. Wi de du so mɔch insay di distrikt, so usay di distrikt dɔn gi yu di opportunity as a stakeholder. Oke. We, so na dan de de kɔntinyu fɔ motivet mi fɔ tray. Oke, yu dɔn tray so many times fɔ bi an MP, as member of parliament. Wan tɛm na di All People's Congress Party. Ɛn a win am. Yu win am? Na mi win di sit. Na yu win di sit? Yɛs. So way yu nɔ go palimɛnt? Dual citizenship clause, yu nɔ bin yɛri, na wi na di wan dɛn fɔ tu sim. Oke. Yɛs. So aw ɔptimistik yu bi fɔ se yu go win di dɛpyuti chiapɔsin na Port Loko District? I'm very optimistic because, nɔmba wan, dis na pati ilɛkshɔn. So bifo wi de go to di jɛnɛral ilɛkshɔn, so dis na di pati na in de disayd. Ɛn nɔto di pati de disayd, na di pipul dɛn we de riprizɛnt di pati na di distrikt dat dɛn de vot fɔ yu. So frɔm mi interaction dɛn, frɔm mi sɔpɔt so far, a de gi mi vɛri bɛst. Mek a tɛl yu sɔntin, soja nɔ ɛva go fɔ go fɛt wa ɛn se, "Dis wa a de go fɛt, a de go kam las o, bɔt we a kam las, a de go bak egen fɔ go fɛt ɔda wa." You go and you try, you do the best that you can. We yu fel, yu de pik yusɛf ɔp, yu dɔst yusɛf ɔp, ɛn yu de ɔndastand se you are not a loser for trying. Bɔt if opportunity kam bak egen fɔ di All People's Congress Party, a de kɔntinyu fɔ aspaya te a gɛt di opportunity fɔ inspaya. So yu na tu sim stil? Yes, definitely. Oke. A lɛf Sierra Leone at the age of 6, ɛn a go tɛl yu, a nɔ de ɛva tek bak wetin di United States dɔn du fɔ mi. A lɛf ya at the age of 6, a nɔ wan de go skul ya, ɛn a fil, a wish insay mi, a bin gɛt di opportunity fɔ go skul ya. Bɔt America gi mi ɛdyukeshɔn. America gi mi ɛkspiriɛns. America gi mi expertise. We a nɔ bin gɛt di opportunity, dɛn bin kɔl mi, di pati stakeholders dɛn kɔl mi se, "Natasha, wi de kam gi yu dis symbol fɔ riprizɛnt Constituency 75 na palimɛnt during 2018. Rizin go de way mek yu nɔ go tek dis. Yu gɛt fɔ tɔk if yu de tek mɔni frɔm di consolidated funds. Yu bin gɛt fɔ tɔk if you hold a second passport." And I said, "Yes, I hold a second passport." And I stood on why dɛn tri rizin dɛn de, a nɔ go ɛva tek bak frɔm di United States. But was I bitter? No. Bikɔs a gɛt di sense of realization se, Natasha, mek di wan dɛn we de Salone, oke, ol dis pozishɔn. So na mek yu si a go kansul. Insay kansul, na clause de nɔ de de. Yu kin rɔn fɔ meyɔ, yu kin rɔn fɔ chiaman, dan de nɔ de de. So a gladi se di clause de insay, ɛn a op se gɔvmɛnt go chenj am. Because also inclusion of the diaspora, if wi si di contributions dɛn we di diaspora de gi to elections, both political parties, out of the 17 political parties dɛn we wi gɛt na di kɔntri, di diaspora de greatly contribute. So i fayn fɔ pipul we de kɔntribyut fɔ also gɛt di chans bak fɔ patisipet. A de tɔk bɔt mɛmbaship. We yu de a pat ɔf ɛni mɛmbaship, yu de a pat ɔf una broadcast journalism tim ɔ ɛni kayn mɛmbaship, yu gɛt tri rayt. Nɔmba wan, fɔ bi mɛmba, fɔ afiliet ɛn asosiet yusɛf. Oke. Nɔmba tu, di opportunity fɔ vot fɔ whenever di pati de gɛt elections or something like that. Bɔt nɔmba tri, di opportunity fɔ aspaya fɔ positions insay di mɛmbaship usay yu gɛt. So mek wi nɔ tek dat away from the diaspora. Dɛn tri tin dɛn de: wan, fɔ bi mɛmba, tu, fɔ aspaya fɔ inspaya, ɛn tri, fɔ be able to vote. Wi nɔ fɔ tek dat away from the diaspora. Oke, Natasha, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Naw na tɛm fɔ mek wi tek brek insay di program. Sɛn di kɔmɛnt ɔ tɛks mɛsej to di nɔmba 077981981, ɔ sɛf yu go na Radio Democracy Facebook pej. Insay di program naw, wi de tek wan pan wi ɛdlayn stori. Usay di ɛd ɔf midia fɔ Salone Athletics Association, Dalton Shilon, dɔn se bikɔs di asosieshɔn nɔ de gɛt bɛtɛ sɔpɔt frɔm gɔvmɛnt, mek dɛn dɔn disayd nɔ fɔ tek pat pan plɛnti intanashɔnal kɔmpitishɔn we Salone dɔn kwalifay. Dalton Shilon tɔk dis insay wan intavyu wit Radio Democracy, we i de tɔk bɔt di achivmɛnt ɛn chalenj dɛn we di Salone Athletics Association dɔn gɛt insay di 3 ia ɔf administreshɔn ɔf di kɔrɛnt ɛgzɛkyutiv fɔ Martin Shillon tɔk mɔ bɔt dis to Jaffa Mans Davis insay dis intavyu. Well, it's been very good and some achievements, transitioning and still development. Wi dɔn tray fɔ mek shɔ se Sierra Leone Athletics, wi gɛt a rebrand phase. Also, wi luk at sɔm pɔlisi dɛn we wi ebul fɔ chenj. Wi gɛt office space presently, we nɔ bin ɛva apin na di asosieshɔn. Wi ɔlso dɔn capacitate di coaching staff dɛn ɛn technical staff dɛn. Most recently, wi jɔs tren ova 120 ɔf dɛn pipul dɛn de, di coach ɛn di technical officials dɛn, fɔ mek shɔ se naw di officials dɛn de gɛt gud performance we dɛn de officiate on any competition, not only Sierra Leone Athletics organized competition, bikɔs sɔm ɔf di officials dɛn, dɛn de wit di skul dɛn, dɛn de wit di colleges dɛn, ɛn dɛn de wit di communities dɛn fɔ gi dɛn officiating services. So when it comes to development to the athletics sport nationally, wetin yu go se bɔt wetin dɔn de apin frɔm usay i bin de to usay i de naw? Well, we are improving because wi dɔn gɛt so many athletes dɛn fɔs ɔf we dɔn de tek pat into spɔt. Fɔ ɛgzampul, wi fɔs ia we wi go Bo, wi go wit less than 100 athletes fɔ go tek pat into di traditional boxing day spɔt. Wi sɛkɔn ia, wi go wit ova 120. Ɛn dɛn dis ia, wi go wit ova 150 athletes. Ɛn di nɔmba dɛn de we wi go wit so, wi nɔ jɔs only go wit nɔmba dɛn. Wi gɛt new records of athletes di sɛkɔn ia, about 10 of them. And one of them also win one of the major, major events, we na di 5,000 event. Ɛn wi third ia we wi go di championship, so wi si rɛkɔd dɛn bin sɛt, wi si rɛkɔd dɛn bin broken. So wi de go wit da trajectory de, ɛn wit national competitions dɛn, wi dɔn mek shɔ se wi dɔn uphold dɛn. Africell dɔn de kam ɔp wit di marathon, we na an additional event we nɔ bin de di past years dɛn, we wi dɔn de sɔpɔt Africell wit fɔ dɛn du. Wi gɛt di Street Child Marathon we bin dɔn de operate, ɛn wi gɛt di kids athletics we wi dɔn de du fɔ fala di kids dɛn tru di skul, fala dɛn tru di communities, chronological growth, development, aw wi go ebul fɔ gɛt the best of wi yon best from the young age until the maturity age when it comes to athletics. So wi de in good terms with the Ministry of Sport, wi de in good terms with the National Sport Authority, although we are still begging government funds, because really, really, pipul kin de se da tin, una de gɛt mɔni frɔm una world body. Wi se, come on, World Athletics only give you $5,000, $10,000, and for just administrative purposes, yu pe $3,000 fɔ rentage, yu gɛt fɔ pe fɔ layt, yu gɛt fɔ pe fɔ wata rate, yu gɛt fɔ du competitions, yu gɛt fɔ tren yu athletes dɛn. Di mɔni nɔ de ivin du. So going into big competition or international championship, it's a must fɔ di gɔvmɛnt fɔ sɔpɔt wi athletes dɛn. That's a must. Wi mis awt 2025 CAA championship bikɔs gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ fɔnd wi. Ɛn bifo wi tray fɔ gɛt wi 3 years, wi ɔlso dɔn du di chenj ɔf wi administrative alignment, ɛn wi bring ɔda mɛmba dɛn kam na di athletics famili fɔ kam wok wit di asosieshɔn. So in brief, when it comes to infrastructure, apart from the national stadium, pɔsin go argue pas di Bo Stadium naw. But again, fɔ di asosieshɔn, aw una dɔn de kam in da pat de togɛda wit equipment we fɔ ɔda sporting discipline dɔn bi very big challenge fɔ? Las ia, wi du a projɛkt we wi put forward to World Athletics, bɔt dɛn gɛt a policies, ɛn those policies, wi nɔ gɛt fɔ go ova dɛn policies dɛn. So wi put a program we wi gɛt to dɛn, bikɔs wi bin de aks di minista fɔ mebi lɛ dɛn gi wi a land we sɔntɛm wi go stat fɔ luk at fɔnd fɔ divɛlɔp wi yon sɛf yon stadium. We are deprived of facility presently. Wi nɔ gɛt nɔn na Freetown, ɛn a yɛri di media man ɔf NSA de se until late 2026. So pas wi gɛt fɔ tek wi championship Boxing Day bak na Bo, ɛn dat de gɛt huge cost effect on the association we wi nɔ kin ivin gɛt da mɔni de sɛf. Ɛn ɔlso wi de tray fɔ seek out for sponsorship to companies or other industries dɛn fɔ lɛ wi si aw bɛst wi kin wok togɛda, bikɔs Sierra Leone Athletics de 100 ia nɛks ia, ɛn da 100 ia we de 100 ia, di Boxing Day sport ɔlso de 100 ia. And most of the thing dɛn we wi gɛt fɔ du, wi want fɔ du am in a grand style because it's going to be a 100-year activities. Wi ɔlso dɔn spik peace within the Athletics Association we nɔ bin de, so much camp and cabalism. Ɛni say we ilɛkshɔn de de, we de kɔndɔkt fɔ pozishɔn, yu mɔs gɛt campism, especially we na delegate election. Wi dɔn ridyus dɛn brij dɛn de ɛn ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ go into dɛn ilɛkshɔn, kampen openly, gɛt yu cabal wit a peace, rather than da wan we de bring hate and disgusting statement dɛn. So naw, lastly, bifo wi go, nɛks ia i de kam to di 100 years of the sport. Ɛn da tɛm de na ɔda tɛm we unasɛf gɛt ɔda ia fɔ ɛnd una yon tam. Going into the elections, wetin una wok gɛt fɔ fokɔs ɔn? Wi gɛt wi trajectory. Firstly, ɛvri ia wi de wok wit World Athletics, dɛn yon target, rayt? Ɛn dis ia, dɛn bin de tɛl wi bɔt fɔ lɛ wi luk at safeguarding policies. Ɛn di safeguarding policy gɛt fɔ tɛl wi se ɛnibɔdi we de arawnd athletics fɔ ɔndastand pɔlisi dɛn we mek shɔ se ɔlman we de praktis athletics gɛt fɔ bi sef. And secondly, female participation. Wi want fɔ luk at female participation. Dat eria wi want fɔ impruv ɛn strɛngtin bikɔs di female participation in athletics na dis kɔntri vɛri, vɛri lo. Yu go si uman dɛn de rɔn, man rɔn 100, uman rɔn 100, bɔt di participation vɛri, vɛri lo. Perɛnt dɛn nɔ gɛt di kɔrej fɔ lɛf dɛn gal pikin dɛn. So dat na di safeguarding policy. Bɔt wɛn yu dɔn bil ɔn di safeguarding policy, a kin go to yu, Jaffa, se, "Jaffa, gi mi yu gal pikin, mi koch go tren am fɔ yu." I go lɛf na os 12 oklɔk ɛn ritɔn 2 oklɔk. In a very safeguarding policy, di koch no wetin i de du, di athlete no wetin i de du, bikɔs i dɔn ɔndastand se ɛnitin we yu de du wit da gal pikin de, i fɔ bi an open space. Ɛn wans wi dɔn achiv da safeguarding policy de, we wi dɔn tren ova 200 staf, inkludin misɛf we de tɔk so, gɛt mi safeguarding certificate presently, ɛn wi luk at fɔ kriet mɔ rɛkɔds fɔ kɔmin ivɛnt dɛn we de apin. Ɛn wan ɔf di tin we wi dɔn resolute wi maynd ɔf naw, sins gɔvmɛnt de ɔlwez gi wi challenges fɔ gɛt funds, probably wi might want fɔ fokɔs ɔn wan major activity ɛvri ia. Maybe probably nɛks ia, di Olympic and Commonwealth Games go bi wi major international event we wi want fɔ fokɔs ɔn, ɛn di Africa Championship. These are the three major events we wi dɔn disayd fɔ de fokɔs ɔn because of lack of funds, rather than all the other championship dɛn we wi de gɛt invitation fɔ tek pat ɛn bikɔs wi kwalifay. Sierra Leone Athletics, we are qualified member into dɛn kɔmpitishɔn dɛn de, ɛn wi gɛt di athletes dɛn we fɔ tek pat into dɛn kɔmpitishɔn dɛn de. Wɛl, dat na di ed ɔf midia fɔ Salone Athletics Association, Dalton Shillon, bin de tɔk na da intavyu de wit Jaffa Mans Davis, usay i se bikɔs di asosieshɔn nɔ dɔn de gɛt bɛtɛ sɔpɔt frɔm gɔvmɛnt, mek dɛn dɔn disayd nɔ fɔ tek pat pan plɛnti intanashɔnal kɔmpitishɔn we Salon dɔn kwalifay. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn wi de kam bak na studio to wi studio gɛst Natasha Beckley. So earlier on, yu tɔk se yu stil gɛt di dual citizenship. Yɛs. So if sityueshɔn de fɔ drɔp am, yu go drɔp am? Ɛn a gladi we dɛn kin aks mi dis kwɛstyɔn. Imajin, as a 27-year-old young lady, former Miss Sierra Leone, with all the challenges dɛn we yu de fes, you see nothing as beauty, legs and body, and then you finally get the opportunity fɔ sho se yu ebul fɔ articulate yusɛf ɛn riprizɛnt yusɛf. Yu gɛt di chans fɔ ɔlmos go palimɛnt ɛn yu nɔ ebul fɔ gɛt am because of your dual citizenship clause. 27-year-old young lady, I could not have made that decision at the age of 27 fɔ se a go relinquish mi citizenship at that time. Number one, immaturity. Number two, my first experience in politics. Bɔt dis uman we a de tɔk to naw in politics has solidly been in for 10 years. If we de fɔ relinquish for a position that I want, definitely. A nɔ de ivin luk am biɛn. Oke. Definitely. Plɛnti pipul no Natasha Beckley as fearless woman, a go-getter. So aw yu plan fɔ kampen fɔ di APC pati, not only na Port Loko distrikt, bɔt ɔlso na ɔda distrikt dɛn we pipul de tink se nɔto di pati in stronghold? So wan tin a kin tɛl yu bɔt pɔlitiks, especially we've been in opposition for two terms, ɛn wisɛf wi de looking forward for victory for 2028. Port Loko leads a region of the Northwest region. Wi gɛt tri distrikts, Port Loko, Kambia and Karene. Ɛn a want fɔ se dat the regional executives are doing a phenomenal job fɔ mek shɔ se di rijɔn ebul fɔ tinap. So we wi de luk into 2028 elections, for any first-time politicians that are also coming in, usay yu kɔmɔt na fɔ bi yu priority. Nɔmba wan, if ɔlman tinap usay dɛn de fɔ mek shɔ se dɛn strongholds dɛn patisipet, wi de si di nɔmba dɛn we wi ebul fɔ bring. So we are looking forward to seeing the contributions for the Northwest region, ɛn dɛn dat de go trickle down to wetin Port Loko de du. Bɔt mi na uman we gɛt di kɔntri, so usually when we're campaigning, I don't only stay in Port Loko. I try my best not to use music as an influence, but the personality of udat a bi. Sɔm pipul dɛn go se, "Oh, Natasha, I'm a fan of yours because of music," or "I'm a fan of yours because of pageantry." So wi kin mek shɔ se dat wi also show that inclusion. Remember, I'm coming into politics not as a lawyer, a doctor. I am coming in proudly as an entertainer. And I send this message to young entertainers as I listen to, you know, athletes also cry their problems in the country. We are the change makers in this country. You can be anything that you want to be, just continue to try. So when I represent the All People's Congress Party, I do not represent them in this level of se, na dis doctor, engineer, no. Dis na proud entertainer na im dey represent the All People's Congress Party, wey dey actively ask for opportunity for represent and participate in politics. Oke, naw, di deputy chairmanship or chairperson position na wan we fɔ lɔng tɛm, particularly na difrɛn pat, na difrɛn distrikt dɛn na di kɔntri, dɔn bi dominated by man. Yes. You going in as a woman, yu fil threatened? A nɔ de fred nobɔdi, dat na nɔmba wan. If a bin de fred, a nɔ fɔ dɔn pul flaya. I also believe that, as a se, Port Loko, we na tɛm fɔ mek uman dɛn kɔmɔt na do, uman dɛn de kɔmɔt na do. And I'm very proud fɔ bi a part of a district we de chalenj di sistɛm. Nɔto chalenj se bay fos una fɔ gi wi, bɔt bay leadership quality, bay wetin wi de si, yu de gi uman dɛn di pozishɔn. We a rɔn fɔ MP, a tink se mi na bin di onli uman ɛn siks man. Ɛn a bin fortunate fɔ gɛt dat. And at that time, wi nɔ bin ivin gɛt di 30% quota sɛf we bin de at that time. I believe that a gɛt lɔk on mi say. Nɔmba wan, wit di 30%, a biliv dis na di opportunity fɔ di All People's Congress Party fɔ also sho se dɛn rɛdi fɔ put uman dɛn at the leading decision-making positions, which they've been doing. Wi dɔn si uman minista dɛn over the years, di tɛm we APC bin de na pawa. Bɔt naw, as wi de pripia fɔ pawa, a biliv dat di pati also rɛdi fɔ put uman dɛn we strategically ebul fɔ kam togɛda ɛn structure for the betterment of the district, fɔ mek wi si wi pipul dɛn go bifo. So pati stakeholders dɛn, if una de yɛri dis, di prɛshɔ de ɔn una naw fɔ mek wi mek shɔ se wi not only put a woman, but a dynamic woman we ebul fɔ deliver. Yɛs. Also, in your role as deputy, if yu gɛt di pozishɔn, yɛs, na fɔ mek shɔ se yu ebul fɔ gɛt mɔ vot fɔ di pati. Yɛs. Mɛmba in previous ilɛkshɔn, na da distrikt di ɔda pati, SLPP, dɔn bigin gɛt mɔ vot dan aw i bin de apin bifo. Ɛn frɔm una yon pati naw, pipul go de tink se una nid fɔ rikɔva dɛn vot ɛn dɛn tin lɛkɛ dat de. Yu gɛt vɛri big rol in da layt de. Wetin na di muv? So as I said, di fɔs tin na inclusion. Inclusion, there is no I in team. Dis nɔto wan pɔsin de du dis, nɔto chiaman nɔmɔ de du dis. As dɛpyuti, wi jɔb na fɔ sɛn dɔŋ di mɛsej. A bin dɔn se Port Loko na very, very big district. Wi gɛt 10 constituencies dɛn ɛn 31 wards. So dat min se wi gɛt ward executives dɛn bak, constituency executives dɛn bak, we ɛvribɔdi de ple a pat, we wi ɔl no se dis na teamwork, nɔto wan pɔsin de du dis wok. Wi ebul fɔ collectively bring results. In terms of recruitment, ɔlman gɛt fɔ fil included. Na in mek wi gɛt yɔŋ Congress lida dɛn bak, wi gɛt di women's lida dɛn, yu gɛt di chiaman, yu gɛt di district PRO, yu gɛt di sɛkritri, yu gɛt ɔlman we de kam togɛda. So dis na collaborative effort fɔ mek wi ebul fɔ deliver. As deputy chairman, dis nɔto mi yon disizhɔn, bɔt na collective decision working with the executives. Di fɔma ɛgzɛkyutiv dɛn, dɛn bin dɔn tray. As yu se, APC stronghold na Port Loko.